Kia hoki ake tātou ināianei ki Ōtautahi, otirā ki a Tihi Puanaki. Tēnā koe, Tihi. Kia ora, Scotty, tēnā koe. Tuatahi e hoa, kei te pēhea koe me tō whānau? Me pai ka tika. Ahakoa ngā taimahatanga e Scotty, me pai. Ko hau kei waenganui tonu i te wāhi e tino, i tino ruturutua e Ruaumoko, nā reira ka whakarongo ki ngā kōrero mō ngā ngā kōrero kua katahi anō ka kōrerohia e Whetū mā, ko hau kei waenganui i te paruparu, i te, ngā, te kino o ngā mahi a Ruaumoko, nā reira, ka, ko mātou ka whakaaro, ha, noho ngoikore noa iho mātou, engari me ora mātou i te tuatahi i mua i te putanga ki, ki te ao, ki te ao, ki te āwhina. Nā reira, ko mātou, āe, āe, ko mātou kei roto i tā mātou rohe, kī ana i te Māori, kī ana mātou, nō nanahi nei ka, ka puta mātou, nō nanahi tonu nei ka puta, katahi anō mātou ka puta i te kikino o ngā, ngā mahi a Ruamoko ki a mātou, ā, ki a mātou, mm. Nā reira, kei te hāputa o Orotā koe i tēnei wā, kei te pēhea tā koutou āwhina, tā koutou tautoko i a koutou anō i roto i tēnei wā tino taumaha? Ā, kei kona te āwhina, mehemea kāore i kona, ka matemate mātou. Nā reira, ahakoa hāunga ngā mea kei te tāone, tērā ka roa mātou e noho ana, kāore i kite te pouaka whakaata, engari nā tā mātou kitenga i te kore hiko, te kore wai, te kore, kore mea katoa, ka tino tūmake, tūmeke mātou i te kite i te pouaka whakaata ina pō, me te rongo i te tini o te tangata kua hinga i tēnei parekura. Ā, nā reira, ka tangi te ngākau i te mea ko mātou, horekau he, he reo irirangi, horekau he pouaka whakaata, hoena ta mātou, he awhi noa i a mātou, he rīringi ki a mātou, horekau e waea, he whakapā atu ki tēnā, ki tēnā o mātou kia kite e pai ana, ā mātou kua neke atu i tō mātou whare, i te kikino o te āhuatanga o tō mātou whare, kei te pai tonu te whare, ka taea te noho i roto i te whare, kei pō e waku whanaunga, ko tino mateke taku whare, engari kua puta mātou i te kino rawa o waho, nā, ko ētahi atu o ngā whānau ka tae mai ki te wāhi e noho ana mātou, me whakapiri mātou hei kia, kia ora ai mātou. E hoa, mātou i tawhiti nei, kei te titiro mātou ki ngā whakaahua e ahu mai ana i Ōtautahi, kei te mātakitaki mātou i ngā mahi e mahia ana, tē aro i a mātou me pēhea e ora anō ai tēnā rohe i tēnā parekura nui. Ki a koe ka taea a Ōtautahi te whakaora anō? Well, e, e, Scotty, e mōhio ana koe ki a mātou o te kau i mua. Me ora, me ora. Ahakoa nā te mahi nāianei, he rapu, he rapu i te oranga, e ora ai te tāone, e ora ai te iwi. Ana ko, ko Ngāi Tahu tēnei me te huihuinga o ngā, ngā iwi e rapu huarahi ana kia pā atu rātou. Koe tēnā ki au te tino mahi ināianei, te whakapā atu ki ngā whānau Māori, kore puta mai, ahakoa kei kona ngā karanga, e, whānau mā puta mai kia āwhinatia atu koutou, engari kua tae ki te wā, mōhio tātou te aho a to tātou iwi, kore, kore puta mai, ka, me haere ā kanohi, ā pātōtō atu, koinā taku kōrero ki te iwi nei, nā te mea, ā, ka huihui mātou ki a mātou ake, ka haere mai tēnā te tiki wai, ka haere tēnā te rapu wai, pai noa atu te taha ki te kai, ko te wai, ā, ko te whakawhanaungatanga, ko te whakahoahoatanga. Mātou e wehe nei, noho nei i whare kē, nā to mātou mokemoke, kāre mātou whānau, tōku ake, e hiahia te noho i roto i to mātou whare, e tātaia nei e Ruaumoko me te paru o waho, kore taea te oma ki waho ka pāhekeheke haere i te, i te kaha paru o waho. Nā, ka oma mātou ki te whare o tangata kē. Tihi, me pēhea rā e hoa? Kia kaha rā koe, kei konei mātou katoa hei pokohiwi kaha mō koutou. Nō reira, kia kaha rā koe, kia kaha rā koutou. Kia ora, Scotty. Tēnā tātou. Tēnā rā koe.